Cukup lah. Tidak ada kembali dah. Juara satu lagi di dua kali. Gimana bang perasaannya juara 1 2 kali? Bos. Mantap. Terlalu senang. Pak Ketua, Istimewa. ada tawaran Pak Ketua? Ada. Ada. Cuman jangan diberitahu. Bahaya. Bahaya ya. Ya. Pengamat Murai Batu. Kira-kira materinya tadi apa? Jelas juga. Ijal. Jal. Iya, masuk bursa transfer nanti.